Dam zel hiam? Tuni-a kong gen nop thu pen i Lai Siangtho thu kikum ni. Mate a lian 1 sung bekbek ah banga hong gen nop, banga Topa Jesu in hong theihsak nop cih kikum sin ni aw. In na nai nun la, Mate gelh lungdamna thu a lian 1 pan a lian 5 hi in ah, a lian 1 pan i zawh leh a lian 2, i zawh leh a lian 3 paito ni in, a hangin damtakin pai ni. In a masa in ah, hih Mate gelh lungdamna thu pen nang le kei a dingin bang hong deihsak hiam i Topa in, en ni aw. In Roma a lian 10, a neu 14 ah Paul in a genna ah, kisawl kei leh kuan gen ding a, gen kei leng kuan za ding a, za kei leng kuan thei ding a, thei lopi-in bangci up ding a, um lopi-in bangci zuih ding i hi hiam, cih Paul in na gen ahi ve. Hih tawh kisai-in thupi ka sak mahmah le ka vei mahmah khat hi. I maw, nang kiangah hong gen a om kei leh i thutheih nang om lo hi ei. In hih thuman thutak i zak nadingin a kisawl khat a om kul hi ei. A kisawlpa hong pai dingin, kisawl kei leh kua pai ding a, pai kei leh kuan gen ding a, gen kei leh kuan za ding a, za kei leng kuan thei ding a, thei lopi-in bangci up ding a, um lopi-in bangci zuih ding. Nak thupi, kei bang ka thuman zakna pen Pastor Ngul Khaw Pau hong genna pan hi a, aman hong gen lo hileh ken hih thuman thutak a thei lo ding ka hih manin a gen khat a om kul hi ei. I zak kul hi ei. I zak khit teh i zak bang i up kul hi ei. Um lopi-in kizui thei lo hi ei. Tua manin hih thuman thutak zak nadingin tu-in zong Mate lian 1 sungah bang a nang a dinga Topan hong deihsak maw, na en lecin, en suk ni. Khatna, Mate pen kua minam hi a, Levi minam hi ci ahi ve. Levi minamte pen siampi nam ahi ve. Judah mite hi in ah, in Levi minam hi in, Mosi in thukham 10 a lak lai-a, bawngno milim bia lote laka a minam Levi minam bek hi. Tua manin amah Levi minam hi a, thukham 10 siampi namte hi uh hi. In ahi hangin aman Rome-te, Rome kumpi na semin siahdong na sem a, ama don ding sanga tam dong beh ahih manin hau mahmah a, mi mudah hi. In Marka lian 2 a neu 14 ah gen in, ahi a lai-at hun pen maw, AD 50 kum pawl hi ding hi cih hih Mate lai-at hun maw. In tua banah nek khit takah i theih dingah, nang le kei in ah, Mate lian 1, a lian 2, a lian 3, a lian 4, a lian 5 sung en ni in, a lian 5 i zawh kei leh zong a lian 1 sung bek ahi zongin na en un la. Hiah thupi ka sak mahmah khat, thu um mite a dingah a kul mahmah, Desire of Ages laimai 108na nang zong na sim lecin, nek le dawn kidek zo lo a, a buaite in Gamlaka zehna thuak honpa etteh uh hen. Topa Jesu etteh in a ci ahi ve. Singlamteh tungah amah tau in bang duh a, ka dangtak hi a cih za ta uh hen. Eima puak zawh lo, eima puak zawk dinga a kilawm khempeuh Topa in hong puaksak zo hi. Ama gualzawhna, eima gualzawhna in a hong tangsak hi. Lungdam maw? Hih lai-ah en le hang i nek le dawn na kidek zawh khol kei leh Topa Jesu etteh in a ci ahi ve. I nek le dawn mah tawh dawimangpa in hong zet ding hi aw. Tua manin hih Mate lian 1 sungah en le hang bang thu hi peuhmah hiam, bang thu kigelh hiam, Mate lian 1 in nang le kei a dingin bang phattuamna nei hiam, en ni maw? In khatna ah, Mate lian 1na ah Jesu Khazih khang ciamtehna hi ci ahi ve. In hih takah en le hang, amah in David tapa hi a, David in Abraham tapa ahi hi. Sinsin aw le, amah in David tapa hi ci, Topa Jesu David tapa ahi a. David tapate i theih bangin ci leng, Absalom te unau teng le tua khit teh kua ahi, Solomon te aina, bang hanga David pen, bang hanga Topa Jesu pen David tapa hi ci a le, ahina. Tua ciang David in Abraham tapa hi ci leuleu. David pen Abraham tapa mah aina guai. Abraham tate Isaac, Ishmael cih bek aina. Hiah, hih takah Abraham tapa hi lo luai ve. Abraham tapa pen Ishmael le David bek hi lo, hi lo. Ishmael le Isaac bek hi lo hia. Bang hanga Abraham tapa ci a le, tua in khiatna nei na cina. Tun a banah en le hang maw. In Abraham tapate pen a taktak a Isaac ahi ve. Isaac ma in zong Ishmael om napi in bang hanga Isaac bek kila a le, na lungsim sungah na ngaihsun aw. Tua ciang Isaac tapa Jacob ci maw. Mate a lian 1 sung sim lecin, Isaac tapa Esau le Jacob hi lo maw. In bang hanga Esau pa lo maw. Tua ciang Jacob tapa zong Judah bek ci ve, Judah bek la ve. Judah, Jacob tapa 12te, Joseph te, Benjamin te bang hang la lo ai tam. Reuben te, Gad te bang hanga la lo ai tam. Bang hanga Judah la ai tam. Jacob tapa Judah ci ciang maw. Tuate Judah in Perez tawh a neih a tapa Hezron, Hezron tapa Ram, Ram tapa Aminadab, Aminadab tapa Nahshon, Nahshon tapa Salmon, Salmon in a zi Rahab ai ve. Hih lai-ah tawm tawl ang a le. Topa Jesu khang simna lakah a kihelte a min thupi zong om mate. Mi thupi i theih khak ngei loh zong a min bek i lawh a, i theih khak ngei loh om ma. In hih takah Rahab i cih pen Jericho kulh dawna numei kizuak nu ahi ve. Joshua ten gal a sim lai-a, a songthaute a sel sim nu e. Tua nu pen hih lai-ah bang kua zi ci a le, Salmon zi. Tuate Salmon zi Rahab hi in, Salmon le Rahab ta pen Boaz ahi ve. Boaz mihaupa in, mihaupa hi in, tua khit teh mihaupa Boaz in Ruth tawh a teng pen, Boaz in Ruth a tenpih ma-in zi nei ahi ve. Ahi hanga bang hanga Ruth hong lut kha a, bang hanga Rahab hong lut kha a hiah, Topa Jesu hong suah nadingah khanggui sutna ah, tua khit teh Ruth le Boaz hong kiten khit teh a ta uh pen Obed. Obed i cih pen David pu na hi ahi ve. Jesse pa. Obed ta Jesse, Jesse ta David. Tua khit teh David ta Solomon, Solomon ta Rehoboam, Rehoboam ta Abijah, Abijah ta Asa, Asa ta Jehoshaphat. Hih lai-ah hong suahna en suk le hang, tomlak leng na sim le uh cin. In a tomna teh Jesu Khazih suahna, a lian 1 pan 18 ah. Jesu Khazih suahna pen a lian 18 pan, sorry, a neu 18 pan 24 a om in ah. Tua pen Jesu hong suah ding pen na gen khol lai, Hezekiah in na gen khol lai, BC 500, 600 lai-a na gen khol lai in, amah in tapa khat nei ding a, tua tapa a min, tua tapa in ama mite mawhna panin honkhia ding ahih manin a min Jesu phuak ding hi uh teh cih gen khol khin. Tuate genkholhna om lai khatah, ngai un, nungak khat gai ding a, tapa nei ding hi, ama min pen Emmanuel a kici ding hi. Emmanuel a khiatna in eite tawh Pasian omkhawm cihna hi, ci. Hih lai-ah in Rahab ahi ve, Palen pauh pana nungzuite a khen uh maw, numei hoih lo, numei kizuak a cih uh, Jericho kulh dawna. Tua cianga en le hang, tua banah Ruth in, Ruth le Boaz, Ruth zong meigong sa, Naomi monu hi in ah, Boaz in hih lai-ah a lo, an sangkai khawmkhan ding a, Ruth in ngen in ah an sangkai khawm in a tawpna teh amau nupa hong suak uh maw. Amau tegel tungtawna Topa Jesu hong suak mawk ahi ve. Rahab numei kizuak nu le Ruth i suan le khakte laka a kizom suksuk Topa Jesu ahi ve. Tua pen Abraham suan kici ahi ve. Bang hang ai tam maw, hih lai-ah ngaihsun lecin, hihte i ngaihsut ciang, bang hanga hihte thupi a maw, bang hanga Topa Jesu khang i gen ding thupi hiam? A hang pen nang bang ci-in na ngaihsun hiam? Kikum ni aw. Bang hanga hih a lian 1 thupi hiam maw? En le hang, i a tomkaihna en ni aw. Bang hanga hih a lian 1na sung in bang hong hilh nuam hi na ci a? Tomkaih ni aw. Khatna, Rahab te, Ruth te, Topa Jesu hong suahna i gen nadingin koi pan pan ding hiam cih leh, khatna ah Pasian taktak khat, mihing taktak hong suak ahihna a deihna hi. Johan a lian 1 a neu 14 ah, Pasian takpi maw, mihing bangin hong piang hi. En aw, a lian 1-na na sim teh na phawk hiam? Bang deihna hiam? A lian 1 bekbek in bang hong gen nuam hiam cih na theih nop leh maw, khatna ah amah pen Pasian taktak hi napi in maw, mihing taktak hong suak hi aw. En ve, Abraham panin Isaac, Jacob ci-a i simsuk a kizom suak kei, tua hi kei hen la, Abraham panin Jesu mawk cih lecin zoh ti om lo e. Tua manin nambat khatna ah Pasian taktak khat maw, mihing taktak hong suak takpi hi, ci-a hong hilhna hi, ci ahi ve. Johan a lian 1 a neu 14 ah maw. Kei le a nihna, Pasian in mihingte muh bangin mu dek lo. Gentehna in Rahab cih khawng, Ruth cih khawng. Samuel Masa lian 16 a neu 7 ah zong David kumpi ding a teelna Samuel in sathau a nilh ding cianga, a ute khawng thatang golzaw in um pahpah hi ve, hangin Pasian in mihing muh danin ken mu lo ci maw. Tua manin Rahab te, Ruth te na neu muh mahmah hang, Topa in lungsim a en ahihna a kilatna hi. Tua manin nang le kei zong mi gina lo i hih hang, i lungsim Topa in en a, ama adingin mi gina kihi thei hi aw. Thumna ah genkholhnate theih ding kul ei maw. Gentehna in Hezekiah tangthu khawng, nungak khat gai dinga a cih khawng, tuate thei kei leng maw, nang le kei in bangci bangin Jesu pen Pasian Tapa hi ci thei ding? Genkholhna hong tangtun teh hih pen tai kei ei a kici ahi ve. Tua manin tun zong maw, genkholhna na thupi sim kei le maw, zehna hong pai ciangin thuak zo het lo ding hi hang aw. A lina en i aw. Adam pan kipan Pasian deihna bang a gamta mi tatsat het loin om suak hi aw. Jesu khang dong tatsat loin kizom in, bangmah lunghimawhna om het lo hi, cih hong hilh hi. In mi tampi takin maw, nidanga Sabbath zong ma nawn ding maw, tua tawh kibang ding maw, nidanga te omdan pen kizomzom mah ding maw, ci uh hi aw. I maw, lunghimawh kei aw. A khang a khangin Pasian in mi tatsat het loin thuman thutak a len ding nei den kei hi aw. Tua manin nang le kei a dingin lungkhamhuai het lo ahihna a kilatna hi. A nunungah ciapteh dingah Jesu dong tatsat lo a om suakin tu dong bel buaina om het lo mahmah hi, cih i theihna hi. Hih lai-ah nang le kei a dingah i zuih, i up thuman thutak maw, lunghimawh om lo. Hih Mate lian 1 bekbek in zong thu tampi tak hong hilh hi aw. Pasian in thupha hong pia henla, hun tomcik sungin na ngai inla, a ban zinglam ciang Mate a lian 2na kikumto zel ni. Na hoih na sak leh na hawmkhiatsak inla na thehthangsak o. A zang